Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwavũthĩĩsya ũneeni wa ĩyoo wa President William Ruto wa kana Gachagua ndaamũtetheesya kwĩtya kĩvĩla kya ũpresident mwakanĩ wa 2022. Gachagua aineena yĩla ĩkomanĩte na amwe ma atongoi ma ndũanĩ kuma kaũntĩnĩ ya Nyeri, nĩwaweta kana President William Ruto ndaĩetĩkĩlĩka ĩlembeta ya Mount Kenya na nĩwe weesũvie ene nthĩ mamũsakũe, vala nake seneta wa kaũntĩ ya Makueni Daniel Kitonga Maanzo wamũtetea Gachagua kumanwa na mĩtelemanyo ya minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kana nũkũmwĩkĩa mbĩnĩ mwaka mweũ. Ena maũvoo. Mwelevanĩo wa ndeto no ũendee na ũkũsĩĩwa katĩ wa ndongoi syĩ silikalĩnĩ na ila syĩ ngalĩkonĩ ya ũlei, vala ĩtina wa President William Ruto kũweta kana mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua ndaamũtetheesya kũkwata kura kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya. Yu Gachagua nĩwamũsũngĩa President Ruto na kũvũthĩĩsya ũneeni wake. Ona huyu William Ruto jana hapo Embu akijigamba, akiambia watu wa Embu ati yeye alijilete Mlima Kenya, ati hakuna mtu alimulete, ati alijitetea, ati akapata kura peke yake. Mimi nataka nimwambie wewe William Ruto, ukitafuta watu ya kudanganya, hapana kuja hapa mlimani. Na hapana enda Embu. Wewe ukijigamba ati ulijileta hii mlima, si sasa ujilete tuone? Si ujilete? Si ufanye mkutano mmoja Othaya bila kutoa pesa? Si uitane pale Othaya, useme unataka mkutano ya hadhara na usitoe pesa. Uone itakuwa namna gani? Gachagua aineena yĩla ĩkomanĩte na ekali na atongoi kuma Othaya kaũntĩnĩ ya Nyeri nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kĩla ũkũweta ta ĩthĩĩtwe ĩitũmĩa mbũlĩli kũvuĩa wia katĩ wa ene nthĩ. Na vala ndeto syake syakwatwa mbau nĩ seneta wa kaũntĩ ya Makueni Daniel Kitonga Maanzo. Shida tuko na wewe naye hapa mlimani ni kutoa fujo na kuumiza watu. Umemwaga goons hapa mlimani kuumiza Wakikuyu, kuharibu biashara zao. Sasa pale Kalau umepanga goons, umepanga polisi waumize watu wa Kalau. Kama wewe ni mwanaume, si utafute kura polepole, uhonge wananchi uone kama watakupigia kura. Mbona unapanga fujo, umetuma hawa askari? CS Murkomen ambaye anasimamia mambo ya ulinzi wa mwananchi, niseme ya kwamba hawa sasa wapangishe vizuri siku zijazo, kuwa na habari mapema kama kuna mtu anapanga hawa vijana waweze kupanguliwa na waweze kuzuiwa wasifanye madhara. Na tuseme ile kesi zingine zote tumeona kama ya kuvamia kanisa kule Nyeri na juzi kanisa kuvamiwa hapa All Saints Cathedral. Haya mambo yote tuliona tu watu wachache wameshikwa. Uchunguzi umalizike, wahusika wote washikwe. Atongoi aa nĩmalũlũmĩlya kana no nginya ngalĩko ya ũlei yũngamĩe mũteti ũmwe kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident mwakanĩ twathi. Niko na mazungumzo na watu ya hapa nyumbani. Tupangane mbele. Tusikizane vile tutafukuza hii kasongo aende nyumbani. Tuko na mazungumzo, tukubaliane vile tutapata one single presidential candidate ya kufukuza William Ruto. Twenda kwasya yu tũyĩka ũndũ tweekie tu o tu kũka kũtangaasa mũsumbĩ matukũ me maendu. Twaĩlĩte ũtangaasa tene, tũkeyũmbany'a tene, na yu vatiala mwaka ũmwe. Kwoou tweteela by-election ya Ol Kalou yathela, no mbaka ũpinzani w'onthe wũmbane na kenda wĩthĩe nĩtwevangĩthya nesa, tume na candidate ũmwe, tũlike wĩanĩ, tũpangĩthye isio syonthe, na kenda twose ũsumbĩ wa Kenya. Nũndũ ethwa nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ũũngamanĩte na William Ruto, William Ruto akenũka kwakya tene. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ.